Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Севастопольте «Шинель» спектакльпе пулнӑ. Пӗлтӗр ҫак постановка Мускаври ача-пӑча фестивалӗнче чи лайӑх музыка спектакль номинацире лауреат ятне тивӗҫнӗ. Кӑҫал конкурс йӗркелӳҫи Сергей Безруков Хура тинӗс хӗрринче ҫӗнӗ форум ирттерме, унта Мускаври фестиваль ҫӗнтерӳҫисен ӗҫӗсене кӑтартма шутланӑ. Ӑна унталла-кунталла ывӑтаҫҫӗ, хӗнеҫҫӗ, анчах та вӑл пӗр сӑмах та чӗнмест. Ҫапла кӗлетке хусканӑвӗпе кӗвӗ урлӑ вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти Питӗрти чиновникӑн Акакий Акакиевичӑн пурнӑҫри ыратӑвне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Пластика спектаклӗнче артистсене ҫӑмӑл мар. Вӗсен хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне сӑмахсӑр, кӗлетке тата сӑн-пит вылявӗпе кӑна куракан патне ҫитермелле. Спектакле Мускав режиссерӗ Владимир Беляйкин лартнӑ. Ӑна «Культура малой Родины» федераци программи пулӑшнипе Шупашкара чӗнсе илнӗ. Шӑпах Беляйкин Ҫамрӑксен театрӗнче пӗрремӗш хут ҫӗнӗ меслетпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл артистсемпе пластика енӗпе чылай ӑсталӑх сехечӗсем ирттернӗ. Палӑртмалла, Владимир Беляйкин «Ылтӑн маска» преми лауреачӗ. Ун патӗнче хӑй вӑхӑтӗнче фестиваль йӗркелӳҫи Сергей Безруков, Михаил Задорнов паллӑ сатирик та вӗреннӗ. Эпир Владимир Васильевичпа ир пуҫласа каҫчен ӗҫленӗ. Кашни кун хушӑран ывӑнкаланӑ та, хушӑран канмаллисем те пулман пирӗн. Ну, тӑрӑшса ӗҫленӗ, пулӑшса, пулӑшнӑ вӑл, пять лайӑх пулӑшнӑ вӑл. Мӗн пуррине манран кӑларчӗ. Эп пять савнап вӑл театра килнишӗн. Пластика спектаклӗнче музыка пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та режиссерпа пултарулӑх ушкӑнӗ ӑна питӗ тӗплӗ суйланӑ. Владимир Васильевич Беляйкин ҫак спектакльти музыкӑнах ятарласа композитор чӗнсе илмерӗ. Паллӑ малтанхи композиторсен кӗввисене илнӗ вӑл. Пирӗнпе, артистсемпе вӑл калаҫса, темиҫе вариант тупса кашни картина валли эпир пӗрле пуҫтарса ҫитертӗмӗр музыка енчен. Ну, ытларах, паллах, вӑл тӑрӑшнипе, вӑл хӑй курнипе, хӑй илтнипе ытларах, мӗншӗн тесен, чӑнах та вӑл чӑнласах та, ну, вӑйлӑ режиссер теме пулать ӑна. Сцена ҫинче декораци нумай мар. Шӗвӗр вӗҫлӗ тимӗр хӳме, картиш шӑлмалли шӑпӑрсем тата сивлек ҫутӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех пысӑк хулан чунсӑрлӑхне, вӑл тӗп сӑнара хирӗҫ пулнине кӑтартать. Кунта питӗ сахал декораци теме пулать, мӗншӗн тесессӗн пӗтӗмпе те кӑтартса, палӑртса панисем анчах. Костюм енчен илсессӗн ҫавӑн пекех. Тӗп персонажа илес пулсассӑн кунта эпир шинель тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та кунта кашни артист ҫинче шинель курма пулать. Тата ҫав Питӗрти сивӗ, сивӗ ытларах ҫавна кӑтартса панӑ эпир. Ҫӗнӗ шинель спектакльте ахальтен мар шурӑ тӗслӗ. Вӑл Акакий Акакиевич пурнӑҫӗнче тепӗр тапхӑр пуҫланнине палӑртать. Гоголь повеҫӗнче тӗп сӑнар пурнӑҫран уйрӑлнӑ хыҫҫӑн унӑн мӗлки Питӗрти урамсем тӑрӑх ҫӳрет. Режиссер спектакле урӑхла вӗҫленӗ. Сцена ҫине Турӑ амӑшӗ тата повеҫ авторӗ тухаҫҫӗ. Ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ спектакле тӗрлӗ куракан патне ҫитерме май килнишӗн Театрта ӗҫлекенсем питӗ хӗпӗртенӗ. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш хутчен килетпӗр. Мӗншӗн тесен 2020-мӗш ҫулта лауреатсем кам пулнӑ, ҫавсене пурне те Севастополь хулине чӗнсе илчӗҫ. Эпир кунта ҫак фестивальпе иккӗмӗш хут. Мӗн калас килет? Ҫакӑн пек фестивальсем пурри вӑл ҫав тери лайӑх тесе калас килет. Мӗншӗн тесен кунта эпир паллашатпӑр ҫӗнӗ ҫынсемпеле, ҫӗнӗ режиссерсемпеле, ҫӗнӗ ӳнерҫӗсемпе паллашатпӑр. Тата ҫакӑн пек паллашусем хыҫҫӑн эпир вӗсене хамӑр пата чӗнсе илме пултаратпӑр. Ҫакӑн пек фестивальсем пурри вӑл ҫав тери паха япала. Халӗ ача-пӑча театрсене питӗ пирӗннелле пӑхаҫҫӗ, пире укҫа-тенкӗпе те пулӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗн артистсем малашне те тӑтӑшах тухса ҫӳрес, тӗрлӗ регионти куракансене чӑваш культурипе паллаштарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Ольга Петрова, Александр Соловьев, Михаил Кисель.